Kardom don atum, neli arjiding pilo lamjir lapen phirjir abang ke. Athe abang neli exam dokok. Amatsi lamjir lapen phirjir abang vanpi longle reklo, lasi pini abang neli apor chelong pen nanglitum aphan chihek sitame isi sengve lang chiho alamjir abang vanpilo. Lapen nanglitum kecheng pen kejun arjuding aphan labangso alamjir lapen kecheng pen lote like and comment nangpinon. Non si kevang nelitum adolang ko neli channel subscribe nang subscribe pinon lapen notification bell icon all along le bell icon. Tangte lang le check. Oh, arjutha, kosonsi monit ejan nangpo chini senang. Lapen koson pensi monit ejan nangpo kachinghon nangji ma. Laso alam abang ning aklong pen aketer avedet nangji. Kamatha abang, pathang bak ri athak ri kini chepaklang chot. Kosonsi kamatha kachijangji lang ma. Lason ke methang along amatsi kesung ta chetongpon bom kanghon chipi seroi thil lason. Example, point one along chethan nang. Monit atum chemathapo. Laso doctor ke keso lang thekthe. Neli along ke keso chelang tame meme pu amat hu kaprek along chelang thurong amat keso abang memedet. Lason pulote lake chokchelo. Doctor along keso chelanglo pulote ning keding tame do nangji lason lo. Tangte point two along chethan nangthulo nang. Lang chiho pen ke hancham inolo. Lapen ke lang chiho pen ke sang tame jo inolo lapen jun ta junlo. Lake ahok alam lo. Non point two along chethan nanglo nang. Iphan nangkelang sile lapen nangkephlak jongsi chetheklonglo pulote ining aklong pen mekkri kloring ketik dokok. Non abang ke point three along le chethan nangthulo nang. Ehem ihum along nangli lapen neli jongsi ning chethe ave pulote aphrang keledunji asai along an sitame ledunde aber si nanghir thurong. La tangte pini alamjir abang ke la-ansi kangton ponlo, mo kaprek abang along chetong. Kardom, tumi tham, esmai.